Ég heiti Unnumar Pétursson og ég loading supervisor hjá Airport Associates. Ég heiti Elvar Stefánsson og ég vinn hjá Airport Associates sem loading supervisor. Ég heiti Guðjón Örn Kristjánsson og loading supervisor hjá Airport Associates. Ég heiti Dagur Stefánsson og ég vextjóri hérna á flughæðinni. Dæmigerður dagur hjá mér í vinnunni að ég mæti vinnuna og fer strax út í harkið og byrja hérna undirbúa flugvélina fyrir brottför. Ég að hlaða þær og avísa þær og ýta þeim út og þetta mikið fjör. Svo náttúrulega kemur eftir hádegistraffíkinn. Það misjafnt, það póstur, það fiskur af vélunum. Þetta er smá hörkustarf. Þú ert að íta tækjum og færa til töskur og frakt og veifin flugvélum. Bara að umkringast þessa flugvéla. Ég hafði engan áhuga á flugvélum þegar ég byrjaði hérna. Maður fara að sjá ýmsa hluti. Alls konar, úst, eins og stærsta vél í heimi sem er komið hérna, Antonov, frá flottustu einkavélum. Ég sé ekki eftir að hafa sótt hérna. Starfsandinn er mjög góður. Þetta er eins og stór fjölskylda. Þegar ég mætti, það var tekið mjög vel á móti mér og starfsandinn hérna er frábær. Starfsandinn er mjög góður. Frábær, bara allt einu manns. Nei, helstu friðir hérna er bara mannfólki hérna. Það er bara gaman að mæti vinna og líka það. Þú ert bara að vinna 15 dag í mánuði út að þú ert í vaktnefinu. Þetta líður svona. Og það er allir bara ykt almennlegir og vaktstjórnir eru mjög fínir. Já, meina það er mjög fyllt moral hérna. Gaman að vinna með þessum strákum. Það er mjög skemmtilegt. Ég hef ekki fundið betra starf hérna frá. Þú verður bara einn af fjölskyldunni leið og kemur inn, sko. Við erum ekkert að ýta hennar út í hot, sko.